Hoi anō rā e te iwi, hei ākōkō ake nei tātou mātakitaki ake ai i te pūrongo mō tētahi iwi e harikoa ana i te pire āhuarangi. Heoi, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, me tahuri ake tātou ki Te Ururoa Flavell māngai mō te Rōpū Tōrangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā koe e hoa. Kia ora rā, Scotty. Arā te kōrero he mea pai te kaupapa āhuarangi mō ētahi noiho o te iwi Māori, kaua mō te katoa. Ō whakaaro? Kei te āhua tika tērā kōrero. Ehara i te mea ka taea e mātou te whakangāwari te āhuatanga o te ngau o tēnei āhuatanga ki runga i te katoa. Ko tā mātou tuatahi ko te titiro mēnā he painga ka taea e mātou te Pāti Māori te kōkiri ki mua i a Nāhinara, me waiho ake a Nāhinara ki te kōrero ki wētahi atu. Nā runga i te, te āhuatanga o te āwangawanga o te ngākau, i whakaaetia atu kia whakapiria atu ki tā rātou i whakatakoto mai ai, ā, ka mutu ki te kōkiri i ngā take o te, o te Pāti Māori, he wāhanga anō rā ki te āhuatanga o te mahi pākihi, he wāhanga anō rā, arā, ki a tāua, me kī, a ngā iwi, ngā hapū. Mm. Nā reira, pēhea ngā iwi, ngā tāngata Māori rānei kāre i te whai painga i raro i te kaupapa nei? Ā, he wā, konei e kī nei, he wāhanga anō rā ko, mō te hunga me kī, o, e pūtake mai ai te āhuatanga o ngā mahi moni nei mō te ao Māori i roto i te mahi ngahere, te hī ika me te kai pā, me te mahi pāmu. Ā, kua whai wāhi anō rā ngā mea ngāherehere i roto i te, i ngā whiriwhiringa o te pire nei, ā, ka mutu, pēnei tā, tā Maiki i kōrero mai nā, he, ko te wāhanga i kōrero, i kōkirihia e mātou, ko tērā e pā ana ki te pūkoro o te tangata, arā, ā hiko, ā, ā penehīni, ā, ka mutu ki te whakamahana i ngā whare kia māmā ai te āhuatanga o ngā taumahatanga o tēnei kaupapa ka pā, ahakoa ko wai, ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā o tātou o tēnei whenua, otirā o te ao. Te hunga kāre nei te rata ki tēnei ture Te Ururoa, he aha tāu kōrero ki a rātou? Ā, well, hoi anō, ā, ko tā mātou i te Whare Pāremata ko te, ā, ko te kōrero, ko te wānanga i ngā take ka puta ki mua i a mātou, te kimi mai i te huarahi e tika ana kia puāwai ai te āhuatanga o ngā moemoeā o te ao Māori, i ētahi wā ka toa, ki ētahi wā ka hinga. Ko tā mātou ki te noho ki reira, ki te waha i ngā tūmanako o te ao Māori ki roto i te Whare Pāremata. I tēnei wā, koinei tā mātou i whai nei, ā, i ngā rā tata kua hipa tae rā anō ki tēnei rangi tonu nei. E mea ana koe, kua whai hua ētahi o ngā whānau rawakore i tēnei o ngā ture nei, tēnei o ngā pire āhuarangi nei, arā, ko te hiko tērā, ko te penihīni tēna kua whakamāmahia ake e koutou. Pēhea ngā whānau o āpōpō? Ā, kei te pērā anō hoki, engari ko te mate kē, ko tēnei, tēnei mea o te, te āhuarangi, e, ko wai ka mōhio te āhuatanga o ngā taumahatanga ka pā mai, ka taka mai me kī, ki runga i a, i a tātou a ngā 20 tau kei mua i te aroro. Hoi anō, kei roto i te, te kirimana i waenganui i a māua ko te Nāhinara he wāhanga ā, ā arotake, me kī ki te hoki anō rā ki tēnei kaupapa, ka mutu, ko rongo koe i te kōrero mō te, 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 te rerenga kōrero mō te Tiriti o Waitangi, kei reira tēnā rārangi kōrero kia whai wāhi ai tātou ki roto i ngā kōrero ka puta ngā tau kei mua te aroro. Ko te mate ki ngā tau kua hipa, he aha, i, i hea te wāhanga o te ao Māori e hari te mea i roto i te rūma ki reira kōrero ai? Me kōrero tāua mō Hone Harawira e Te Ururoa, i te mea katahi anō te kōrero ka puta mai i te tumuaki takirua i a Pita Sharples e mea ana e kore pea ia e panaia ki waho atu i te rōpū. Pēhea ō whakaaro? A hoi anō mā tōna, mā ōna pakeke tērā e kōrero a ngā rā whakatā e tū mai nei. Kua whakatahangia ngā rua wiki kia whai wāhi ai ia ki te noho ki te wānanga i waenganui i a ia anō, i a māua anō me kī o Te Tai Tokerau, ā, ka pērā, ka mutu me kī tērā, tērā, o, rua wiki ā te Paraire e tū mai nei, ā, i tēnei wā kei te, ā, Ā, haere pērā atu ētahi o te Kaunihera ā-ro, ā, te Kaunihera ā-motu o te Pāti Māori ki te noho tahi me tērā hunga, ka mutu ka puta tētahi whakatau i muri mai i tērā. Engari me tere te whiriwhiri, me tere te whakatau kia wātea ai koutou o te Rōpū Torangapū Māori ki te mahi i wā koutou mahi? Konei te tūmanako kua roa tēnei take rere haere ana, ā, kua, kua taki hōhā wētahi, a mātou e, kua, kua noho tonu atu i te Whare Pāremata ki reira mahi ngā mahi o to, o te tokorima, engari tokowhā noa iho kai reira, Ā, me, me pēnei rawa te kōrero, he hiahia nō mātou kia tere whakatau i tēnei take kia taea ai e mātou te kōkiri i ngā take kei mua i te aroro. Ka rawe te uroro e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe, kia ora rā. Kia ora Scotty.